Шупашкарта 550 ырӑ ӗҫ пуҫару малалла пырать. Акцие пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Хальхинче уяв ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхӗн керменӗнче иртрӗ. Ӑна шкул умӗнхи вӗрентӗве аталантаракан центр йӗркеленӗ. 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ теҫҫӗ пирӗн республика пирки. Чӑн та, чӑвашсем илемлӗ те ҫӗкленӳллӗ юрӑ-ташӑсӑр пурӑнма пултараймаҫҫӗ. Вӗсен ытарайми тӗррисем те чунра ӑшӑ кӑмӑл вӑратаҫҫӗ. Тӑван халӑхӑмӑрӑн культурине, йӑли-йӗркине, юрри-кӗввине упраса малалла аталантаракансем пур чухне чӑвашлӑх нихӑҫан та сӳнмӗ, хӗмленсе, вӑй илсе ҫеҫ пырӗ. Ку енӗпе Шупашкарти 130-мӗш ача садӗнче уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна вӗсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Юрласа, ташласа савӑнтарчӗҫ залра ларакансене. Унта ҫулла ҫитесен, ҫитесен, уя тухса вӗҫтерет. Унта ҫулла ҫитесен, ҫитесен, уя тухса вӗҫтерет. Ача садне ҫӳрекенсен пултарулӑх фестивалӗ ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Ӑна шкул умӗнхи вӗрентӗве аталантаракан центр йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫӗн хакӗ паха, вӑл яланах асра юлать. Ҫакна шута илсе пуҫарнӑ та акцие. Уява хатӗрлеме центр нумай вӑхӑт ӗҫлерӗ. Уявра ача садне ҫӳрекенсем, воспитательсем, музыкальный руководительсем хӑйсен ӗҫӗсене юрӑсенче, ташӑсенче кӑтартаҫҫӗ. Ырӑ ӗҫсем ҫынна тата малалла лайӑхрах пулма хушаҫҫӗ. Халь лайӑх мар япаласем эпир телевизорпа та куратпӑр, пурнӑҫра та тӗл пулатпӑр яланах. Ҫакӑн пек ырӑ ӗҫсем пире кӑтартаҫҫӗ пӗр-пӗрне лайӑхрах пӗр-пӗрне лайӑхрах хутшӑнма, пӗр-пӗрне пулӑшма. Пурнӑҫра пурте ҫынсем телейлӗ пулччӑр, особенно ачасем. Ҫавӑншӑн ҫавӑнпа ҫавна тума пулӑшаҫҫӗ ҫакӑн пек ӗҫсем. Ҫакнашкал уявсем пирте мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуратаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӑван халӑха хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Шӑпӑрлансене ҫӗршыва юратмалли ҫинчен шӑпах шкул умӗнхи учрежденисенче ӑнлантарма пуҫламалла-ҫке. Ҫакна чылай ҫӗрте шута илеҫҫӗ. Акӑ Шупашкарти 73-мӗш ача сачӗ хӑйне евӗр номер хатӗрленӗ. Сцена ҫинче Раҫҫей юрӑпа тухрӗҫ ачасем. Ялав йӑтса тӗрлӗ хускану туса ташларӗҫ. Ырӑ туни ырӑпах таврӑнать тет чӑваш. Енчен те кашни ҫын мӗн те пулин лайӑххине тума тӑрӑшать пулсан, пурнӑҫ та ырӑрах, ҫутӑрах пулӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.